Siwmai, mae hi'n wyntog heddw, ond heilog hefyd. Yeah. Dyma latte. Okay. Beth yw y gair Cymraeg am predictions? Predictions am gyfres rygbi genedlaethol yr Hydref. Mae Cymru yn urban Iranianin, Japan, Zelaniaeth, De Africa. Yn urban Iranianin, efallai nawn ni colli. Yeah, probably. Dim ond, 5 punt. Yn urban Japan? Efallai. Beth ni'n ennill 10 punt. Yn urban yr All Blacks. Beth ni'n golli os fyddwn ni'n llwcus iawn 40 punt. And yn urban De Africa golli well, llawer o punt. Okay. Hey, latte. Beth wyt ti'n meddwl am rygbi gyfres y Hydref? Beth ni'n ennill? Fydd Cymru yn erbyn? Cymru yn ennill? Does dim ots i'r latte. Okay, ta-ra!